Azul, azul. Ass-agi ad nerr tajmilt i uɣyul, imi aɣyul yesɛa azal d ameqqran deg tmetti n tmurt n Leqbayel. Mačči d nekk i d amenzu ay yerren akka-ya tajmilt i uɣyul, imi yuwar-aɣ neɣ yezwar-aɣ unaẓur ameqqran Zeddak Mulud, anda i s-yerra tajmilt d tameqqrant mliḥ mliḥ. Ass-agi neɛreḍ ad d-nawi yiwen usefru akka-ya, nesqucceḍ-it-id sɣur yiwen umedyaz, d amedyaz ameqqran n tmurt n Fransa. Wagi neqqar-as, amedyaz-agi neqqar-as James, neqqar-as Francis James. D yiwen umedyaz, d yiwen umyaru ilulen deg 2 décembre 1868, yemmut le 1er novembre 1938. Asefru-agi netta isemma-yas, asefru-agi netta ifka-yas le titre Ḥemmleɣ aɣyul neɣ J'aime l'âne, nekki fkiɣ-as akka daɣenni le titre Ḥemmleɣ aɣyul. Dɣa ad neɛreḍ kan ad t-id-nawi, asefru-agi nenna-d d l'adaptation, nesqucceḍ-it-id kan sɣur umedyaz ameqqran, nekkni nessuqel-it-id ɣer tutlayt-nneɣ. Asefru-agi semmaɣ-as Ḥemmleɣ aɣyul. Qqareɣ-as: Ḥemmleɣ aɣyul abaḥan, ileḥḥu abrid ɣezzifen neɣ yessawen, ittɛebbi ẓẓay d wayen yexfifen, imeẓẓuɣen-is dima ttḥerriken. Ileḥḥu f ccaf iberdan, leḥwafer-is ḥfan rẓen, yal ass d yiḍ d ixemmimen, allen-is d ɛeyyu i sent-id-iṣaḥen. Axxam-is meskin d addaynin, yessumet lqaɛa meskin. Axxam-is d addaynin, yessumet lqaɛa meskin, yettraǧu dima axeddim, ɣas ur t-ttqilin ara din. Aɣyul ur yessin timẓin, imi bab-is d aẓawali meskin. Dima aɣyul yettwaqqen, iṭṭes-is deg ṭṭlam berriken. Ḥemmleɣ aɣyul abaḥan, ileḥḥu abrid ɣezzif neɣ yessawen. Tanemmirt-nwen.